Nā, ki te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu ināianei me te maha o ngā kapa e whakatangetange rīaka ana kia eke ki te taumata waitī o Whakaihu Waka. Kei runga pea i te kura o Rītana o Te Tairāwhiti te toimahatanga hārukiruki, nā te mea ko rātou i toa e 2 tau ki muri. Ko te pātai rā ia, āe rānei ka eke anō rātou ki te taumata i tēnei tau? E nana nei te rōpū ranatahi o Rītana kia eke panuku anō i tēnei tau. I eke tō mātou tū, i eke panuku mātou, ā, ko te mea nui, kia tae atu rā ki te Paraire, ā, ka, ka mea mai ngā kaiwhakawā i ō rātou nei whakaaro ki a mātou. He rongonui a Rītana mō ō rātou reo waiata. Koinei pea i riro ai i a rātou te ika i te ati e 2 tau ki muri. Engari kei te rono tonu i nā taumahatana kia eke anō ki taumata kē i tēnei tau. It's hard knowing that everybody is after you. Ki roto i o mātou nei Karu, kāore he rōpū i tua atu i a Rītana, engari me he kī, e, e, e mōhio nei mātou kei waho ērā atu o ngā rōpū pēnei a Rākaumanga, Ngā Puna Waiora, Hoani Waititi, Raukura, e mōhio nei mātou kei muri rātou i a mātou e ngau, e ngau nei i a mātou kumu. Heoi, ko nā taumahatana me nā āwanawana kua mahue ki runa i te atamira, ā, he koa, he māia te otina mai. The audience was amazing, um, the support that the group gave me, um, yeah, everything. Oh, Tāne. Ko wai ka hua, ko wai ka mōhio. Rāwhara Tāwhai, Te Karere.